Hello dear family members, moi aji tu hoile khobor ekta khatap nene punchai dibo nai ase. Hoile etu la age te aji la din tu hoishe ekta bishi bhal din koina kobo pare, ekta notun shuruat la din aru notun saal ase. Etu apni khan sob ke moikhan entire NNC family la side pra apni khan sob ke once again Happy New Year 2023 wish kuri ase. Moikhan pray kuribo apni khan la etu saal tu hoishe ekta bhal jabole aru ekta khushi la saal hobole, aru apni khan ke sob ke moikhan etu jinika 2022 te bhal para rakhi aise Isor para, ena same tu hoile 2023 te bi continue kuribole aru bhal hui hui jabole laga etu moi ekta pray kurina etu wish apni khan sob ke janai di ase. Aru moi la viewers khan kun khan moi la khobor karne rukhi ase, moi apni khan ke koi dibo mon jai ase, moi ek din dui din te apni khan ke khobor tu hoile puncha shuru hoi jabo. Aji la din tu hoile ekta bishi etu New Year la din ase. Church jai thakibo apni khan, kunba tu picnic jai thakibo, etu apni khan sob ke kun kote jaise koile bi ekdam hushiar kuri jabole karne janai di ase. Aji la first khobor tu hoishe moikhan la sun ke orbit kura ekta comet, juntu tu hoishe every 50 years te etu round kuri thake, etu orbit kuri thake, etu moikhan la earth pass hoina etu saal 2023 te February 2 la din te jabole ase koi ase. Etu la distance tu hoishe 26 million miles hobo koi ase moikhan la earth pra. Etu tu hoishe puila last appear hua tu etu dunia te ice age chuli thaka time te, juntu time te Neanderthals koina thake, tahan la time thakishe koi ase. Enia time te etu comet tu hoishe moikhan la earth par kurishe koi ase. Etu comet la naam tu hoishe C 2022 E3 koina mati ase. Etia etu tu hoishe February 2 te par kurile ase koi ase. Hoile bi etu la age pra hi etia karne tu etu comet tu hoishe telescope pra saishe koile bhal pra dikhi ase koi ase. Hoile bi moikhan February 2 osor te tu moikhan la naked eye pra bi clearly dikhibo ena koina koi ase. Russia Ukraine war la opor te hoishe etu bar Saturday din te, matlab jakali la din te 200 opor soldiers khan tahan prisoners exchange la time te enika exchange wala dikhishe koi ase. Matlab tu hoishe Russia pra Ukraine la soldiers khan dhuri loa aru Ukraine pra Russia la soldiers khan dhuri loa, enika tahan exchange kura dikhishe koi ase. Russian pra tu hoile koi ase ki tahan la 82 soldiers khan tahan Ukraine la side pra enika exchange kura te tahan ahishe koina, aru Ukraine la side pra hoishe 140 soldiers ahishe koi ase. Ukraine la side pra tu etu bi koi ase ki tahan la soldiers khan kun khan Russia return ahishe, tahan tu hoile jokhom bi hoishe koina. Etu la opor te tahan la Mariupol te attack hua time te etu soldiers khan bishi bhag capture kura la ase koina enika koi ase. Russia la President Vladimir Putin pra tai la New Year message te koi ase ki Russia pra Ukraine la opor te attack kura tahan majot te war chuli thaka te moral aru historical rightness tu hoishe Russia la favor te ase koi ase. Matlab tu hoishe Russia pra juntu attack kuri ase, etu te moral rights bi ase aru historical rights bi ase koi ase. Russia tu hoishe tahan nijor la manu laga historical territories etu protect kurile karne tahan etu fight kuri ase koi ase. To Russia pra tu hoile etia tak tahan etu war kura te tahan la right ase, tahan la moral rightness ase ena koina hi koi dikhi ase. Russia Ukraine majot te war shuru hua tu hoishe etia tu bishi deri hoi jaise, 2022 bi khotom hoi jaise, hoile bi etia 2023 aha time te etia aru tahan Ukraine laga capital Kyiv te enika air raid warnings khan dia piche te etia bishi multiple explosion hua la hunishe koina Kyiv la governor pra confirm kuri ase. Matlab tu hoishe Russia pra enika missile strike tahan Kyiv region la opor te kuri ase koina etu Ukraine laga governor pra ena confirm kuri ase. To tahan tate etu war hoishe etia 2023 te bi etu continue hoi jai thaka la khobor ase. Aru etu bi ketia ase, jetia tahan majot te soldiers khan bi enika ekjon jon exchange kura time te enika aru tahan majot te enika jhamela ula laga etu Kyiv city te Russia pra ena missile attack kurina aru enika explosion kura la dikha la etu khobor bi apni khan ke janai di ase. Unique Identification Authority of India, UIDAI khan pra koi ase, kinika moikhan passport, moikhan la bank account details khan moikhan ekdam secure aru safe way te rakhe, enika nishina moikhan Aadhaar card bi rakhibo lage na. Kile koishe koile moikhan Aadhaar card bi ajikali sob kam te use kuri thake. Etu ID te bi use ahe aru every kam te etu Aadhaar card dishe koile moikhan etu ki kam ase moikhan kuribo pari jai. Etu Aadhaar card bi bishi ekta zaruri document ase aru etu tu hoishe koile ekdam safe pra rakhibo lage koi ase. Moikhan eni eni manu ke nadibo lage, eni eni xerox kurina chari najabo lage. Etu copy tu hoishe koile ekdam hushiar pra moikhan jenika passport aru moikhan dusra kimti cheez khan rakhi thake, ena nishina etu bi rakhibo lage koi ase. Etia etu kile koi ase koile manu khan apni khan la Aadhaar card pra manu misuse kuribo pare etu karne. Etu tu etu Aadhaar card tu hoishe koile apni khan online te bi apni khan nachula time te bon kuri rakhibo pare enika ase. Apni khan la biometrics khan bi lock kuri rakhibo pare koina ena koi ase. Etu laga opor te yate koi ase ki jodi Aadhaar card tu email lote apni khan etu link kuri rakhise koile, apni la ketia etu Aadhaar card use hobo manu para authentication kuribo time te apni lote khali message aha nohoi na apni lote email bi ahibo koina koi ase. Etu para bi apni aro bishi secure hoise koina apni etu ensure kuribo paribo koina koi ase. Etu la opor te ketiaba apni khan la Aadhaar tu hoishe koile manu para misuse kuri ase naki na doubt lagise koile, apni khan la etu harise koile, apni khan toll free number yate 1947 koina ase, juntu tu hoishe koile 24 into 7 available ase koina koi ase. Etu te apni khan contact kuribo pare koina koi ase. Nohoishe koile apni khan help@uidai.gov.in koina etu te apni khan email kuribo pare koina koi ase. Jodi apni khan la Aadhaar card tu hoishe koile kunba manu para unauthorized way te misuse kura la suspicion apni khan thakise koile, etu bi apni khan ke janai di ase. Aji la last te Janata Dal Secular la leader HD Kumaraswamy koina tai para koi ase ki Union Home Minister Amit Shah tu hoishe koile etu ekta political chameleon ase koina, etu ekta lizard juntu thake color change kuri thake, etu nishina ase koina koi ase. Etu la opor te tai tu hoishe koile etu Nazi la ekta propagandist Joseph Goebbels koina ase, tai la reincarnation ase koina koi ase, tai aro jonom hoi aha la ase koina koi ase. Etu la opor te BJP party tu hoishe koile nijor hi sobse dangor hisab te loi koina koi ase, dusra party para dangor hisab te aro pura misa koa la party ase ena hoina tai para koi ase. Etu laga age te Union Home Minister Amit Shah para etu JDS tu hoishe koile etu Karnataka tu hoishe koile ATM hisab te use kuribo jodi etu party tu power te ahishe koile ena hoina koi thakisile.